Kæru samnemendur, kennarar og aðrir gestir. Það með sannur heiður að fá að ávarpa ykkur hér í dag sem fulltrúi útskriftanema. Klukkan rúmlega eitt á föstudagskvöldi og ég sit upp á sól á annarri hæð á 11. kaffibolla þann daginn. Fyrir fram á mig tölva og í tölvunni rotta. Þetta lítilsæt hvít rotta sem hefur fengið nafni Rotthildur. Ég á að skila verkefni fyrir miðnætti sunnudaginn. Og mér langar svo bara að klára þetta verkefni af svo ég geti fengið sem á frí helgina. Markmiði með rottunni að kenna henni sérst að íta slá til að fá mat, en hún vill ekki hlýða mér. Ég búin að prófa að endur þessa forriti þrisvar, ég vonum að hún breytum karakter, en allt kemur fyrir ekki, hún ætla bara alls ekki að hlýða mér. Þetta var fyrstu önninni mín í sálfræði og ég hugsaði oft þá hvort að sálfræði væri eitthvað sem hentaði mér og hvort mér langaði virkilega að vinna við þetta í framtíðinni. Auk þess að vera nýbyrju háskólanámi þá hafði ég flust frá Akureyri til Reykjavíkur sem var mjög spennandi og fullorðins, alveg þangað til að ég þurfti að lifa af að námslánum frá LÍN. Ég leigði íbúð á almennum leigumarkaði í 101 sem kostaði hálfan handlegg og ég þurfti að skipuleggja allt rosa vel svo allt myndi ganga upp. En eftir fyrstu önnina að þá fann ég að ég var nú á réttir hillu og þá ákvað ég að nýta þessi þrjú ár til fulls. Ég var nefnilega mjög svona hlédræg og feiminn sem krakki og lét það stoppa mig í mjög mörgu, bæði félagslegu og öðru. Ég hafði mikla minnimáttakennd gagnvart því að veginn er sérstaklega góð í neinu og fannst ég hafa svona þörfin á því að vera best í einhverju. Ég hafði handbolta og fótbolta að miklum áhuga en ég var aldrei eitt rosa góð. Og ég sinnti náminu líka mjög vel og var fínn námsmaður en ég skara ekki fram úr að neinu sviðum. Þegar ég var svo síðasta árunum mínu í menntaskóla að það tók ég ákvörðun að hætta að reyna að vera best í einhverju og vera bara góð í mörgu. Ég vildi prófa og gera allt sem ég hræddist mest. Þannig ég fór á fullt í félagsstörf, ég fór að læra söng sem að hafði verið draumur svo að ég var lítil og allt að það kom upp tækifæri þá sagði ég já. Þegar ég byrjaði svo í HR að þá ákvæði ég tilækka mér þetta áfram. Að taka þátt í öllu því sem stóðu mér til boða. Því ennþá í dag þá vil ég gera það þannig að hafa frekar þekkingu á mörgum sviðum þó hún sé ekki drosa mikil, heldur hún að hafa bara mjög mikla þekkingu og einu sviði. Ég fór í skiptinám, ég fór í vettvangsnám, ég var varaformaður nemendafélags sálfræðinema, ég var formaður nýsköpunar og frumkvöðalendar SFHR og loks var ég formaður stúdentafélags háskólans í Reykjavík. Þessi tími hefur kennt mér svo ótrúlega mikið, miklu meira en ég hafði nokkuð tíman þorað að vona. Ég þroskast og bætt mig sem einstaklingur á mörgum sviðum. Og ef einhver hefði spurt mig því ég var yngri hvort að ég myndi vilja vera forseti því ég stór, að þá hefði ég örugglega sagt, nei, ég get það aldrei. Ef einhver myndi spyrja mig þessi dag, að þá myndi ég segja, ef mér langar að gera það, þá geri ég það bara. Stundum hefði ég þegið örlítið fleiri klukkustundir í sólarhringin. En þrátt fyrir margar svefnlausar nætur og óþarflega mikið stress á álagstímum, að það var þetta allt saman þess virði. Það ennöfnilega hægt að vera mjög skemmtileg og áhugaverð manneskja að gera spennandi hluti þrátt fyrir að vera ekkert best í neinu eða skarandilega fram úr. Mín skilaboð til ykkar, kæru útskriftanemar, eru svo að þið getur gert nákvæmlega allt sem ykkur dreymir ef þið bara trúið á okkur sjálf og stefnið að markmiðum ykkar. Gerið það sem ykkur finnst skemmtilegt og þið hefur ánægju af og það kemur allt annað í kjölfarið. Að lokum vil ég óska ykkur hjartanlega til hamingju með daginn og óska ykkur velfarnar í framtíðinni, sama hvað þið taki ykkur fyrir hendur. Takk fyrir.